Pertama ise ma na mambuat, baru paduahon hata patujolo sian penasehat. Jadi buat kami di struktur kepanitiaan, penasehat, sude ma natuatua nami sian nomor 14. Jadi hamu na dua ma nuaeng dison natuatua nami sian nomor 14, penasehat. Jadi i ma annon hata patujolo ma sian hamu laho malantik panitia. Annon susunan panitia disahahon pe. Jadi dison baru mansahahon susunan panitia. Jadi susunan panitia annon disahahon ma strukturna sude, baru pe lantikonmu ma. Nah, cuma baru tamangalantik. Tapi hudok hami ala disediahon ampara-ampara jabon do hita purpur. Asing ma sintong. Asing ma sintong. Tarbaru seremonialna. Dohot ba biasana halak Batak pake boras kan? I do, i do memang. Ba di boras kan? Bahwa naung dilantik. Molo songon di negara tong ba di ketok ogung kan? Molo di halak Batak ba di lama. Tolu hari itu ginjang kan? Tolu hari horas. Jolo dibaen jo tu aha. Jolo dibaen jo tu jumlah sih. Iya. Nah. Tarsongon i ma uda annon, hamu na dua, betul, betul ma hamu na dua annon. Istilahna dipargogoi Tuhan i ma hamu. Oh, no. Laho padalanhon punguan ompunta. Jadi goarna hubaen hami so. Goarna, goar ni panitia on, nga tasusun panitia, goar ni panitia i laho patotahon tarombo. Laho patotahon tarombo dohot, alai memang tabahas ma jo angka lima annon, nang pajongjong tanda-tanda parningotan di ompunta. Sada datu, martumbur, raja boksu, hajouan. Aha nangkin parjolo, asa boi tama sering parpikiran. Patotahon tarombo i. Alai memang porlu dope tong panorangio di songkulan. Asa tota tarombonta i. I ma hana. Dohot dung tota tarombo i, tapajongjong ma, manang na tapatupa ma tanda parningotan di ompunta. Lalu dohonon, on ma naeng ompunta na mago on. Opat ompunta na mago. Ba, na so talului, baru istilahna. Na so taboto, taboto i dia hinaporna. So na haru kate. So na haru pikiran hata. Memang boi do, kebetulan nga itu hor, anggi niba so na hanyo. Ba molo tapatorang memang saotik. Boi, boi. Boi, manang jala jolo tapungka ma jo, baru. Mardalan manang tu si, apalah jolo. Si do, i do tu mago. Jolo patorang molo saotik. Jolo martangiang ma ita. Alai dibuka dah. Oh, jolo dibuka dulu ninna. Dibuka baru dipatorang. Tangiang. Dibuka baru tangiang. Oh. Pas do i. Molo memang adong do di hita sintua ni, adong do hita pangula. Dilengkapi hama jo, jo, nang ta so na so boi tarida di san, Bapak Evelyn. Ndang, isa ma non, isa ma non. Isa ma ita mambaris kan. So boi langsung surati kan. Alai boi do dokter sio. Boi. Isolasi. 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 Dokter di sabun. Ison do, ison do, ison do, ison do. Ya, alak pamuhata, ison do borunta, Manurung, ya, hamu alak pamuhata, nasida kan. Alai ison do kebetulan Manurung. Ai, sebelum mungkin makanya kita sian panasehat dulu sebelum dulu. Baru sian panasehat sama dulu. Hah? Ada pendapat. Tarsongon i ma jo, baru annon, sahat ma hita tu acara pelantikan, oleh penasehat, baru diuduti muse kata sambutan sian ketua na terpilih. Baru tangiang panutup. Patonga ma pra. Patonga ma tu nai. Asa songon i ma rupani. Jadi acara ba adong di luar festival, ada si oruan. Aha i do bilang patotahon, aha do kata-kata na i sebenarna. Patotahon tarombo. Patotahon tarombo. Asa tota. Pas mulai urasa di pertama apa? Na paduahon on do, na paduahon on. Dohot patupahon tanda parningotan. On do na hurang tepat. Rasa kali. Songon dia ma. Ayo, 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 tak pola. Aha do baen targoarna? Molo na baris pertama i, lini pertama nunga pas hurasa patotahon tarombo. Nunga sibuenna kan i do. Na paduahon on na hurasa. Patupahon tanda parningotan. Ah, i do, holan i do na so. Ndang tumagon. Bijak so pas. Nga boi, nga boi songon i. Ndang boi tutu. Masa ganjang tulisanna. Cek na i, mangkulis. Lalu ginjang i lae miring. Miring ai. Oke. Ayo. Udah cabut be. Ndang, konsep na jauh be. Ayo. Komputer ini memang. Iya. Bering lain ya. Lalu, anak lain saya lari do te. Zaman ini dulu tadi. Tahu dia. Perencanaan untuk menyatukan. Di bahasa Indonesia, di bahasa Indonesia pun jolo. Baru kita terjemahkan untuk bahasa Batak, nah, sedikit, Pak. Alana molo tabaen rencana, artinya si menunggu-menunggu terus. Kan boi tentuhon ia tiga kan? Ya, oke, rencana. Tahun depan ada rencana, di bulan songon i jadina. Molo padi potson, molo padi potson, boi. Padi potson. Molo padi potson na marokkean do i. Na marokkean do i, on sarok do i. Partuturan on, naung padi pasingkophon. Nah, itu. Aku lebih nak pula. Partuturan. Udah. Songon na somal, na pindah. Ima, tong Bapak uda kan di horong ni patotahon tarombo i do. Termasuk ma di bagas ni mangihuthon partuturan naung saleleng on taulahon di horong, di poin patotahon i do itu, Bapak uda. Alana disi do intina annon, molo so marsada hita si angka rencana selanjutna. On do, Pak, on do intina, apa nama intina? Alana tong ingkon diikat do hita di, diikat do sonari. Diikat ma hita di sada judul on, halak i do hita do hita na opat. Ai istilahna, santabi jo, ai ndang boi baenonta Ompu Raja Bokso holan hita. I do. Penyalahi, ai ompung nami di na lagi non. Ai tolu do so. Ai ma tolu. Ini na pas tong gitu, ompung nami di. Belum na non kan ndang berhati ya. Iya, semula hita diskusi ukuran non, dibuka menurut harga. Maksudnya mah. Baik, Pak, kamu. Bila perlu baik kamu ide sa. Berpredikat sintua ma molo. Adong guru sintua. Oke, kalau dulu. Ayo, udah situ, teh. Ai mana hampir sintua. Baik, Mak. Tapi jalan minggu. Mana simpel, belum lah, Bang. Belum, ai, baik, saya, saya, Jadi, mulai, Mak. Lagi buka stok. Yo, stok itu di. Jadi, bagian aha langsung sudah di syuting dah. Sama masuk acara pembukaan. Acara tangi pembuka. Malu ini. Bunuh diri. Itu bilang guna. Nah. pas do i manang ni on. Sarupa do. Sarupa i. Hah? Sarupa i. Sarupa. Jadi Katolik tu lagi kan? Ida ina denggan i. Ida ina uli i. Denggan angka na sa. Ima, ima. Kayak mana dong, mana on, dora. Asing dong. Lama dong, dia dengan Jadi mauliate ma, tapasada ma rohanta, asa tamulai acaranta. Jadi andorang so tamulai asa marende hita saayat. Endenta nomor 12, taendehon dua ayat. Dipuji rohangkon do Ho, dipuji rohangkon do Ho, Jahowa Tuhanki. Dipuji rohangkon do Ho, Jahowa Tuhanki. Huhut pambahenanmi. Huhut baritahon do sude pambahenanmi. Huboto Ho do mual ni na denggan sasude. Huboto Ho do mual ni na denggan sasude. Dilehon Ho do sian i godang di hami be. Dilehon Ho do sian i godang di hami be. Jadi martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, hujou hami ma Ho tutu Tuhan di bagasan botari on marhite Tondim Tondi Parbadia. I ma Tuhan ala ni denggan ni basam na mangaramoti hami saluhutna pomparan ni Ompunami Sahalada. Boi do hami tutu Tuhan di bagasan sadari on marpungu marlas ni roha mamuji pasangaphon Ho. Jala di rencananami Tuhan di botari on, tangkas do songon na huboto. I ma Tuhan di na berencana do hami pomparan ni Ompunami Sahalada na adong di bagas on. Suang songon i Tuhan nang angka di luat na dao. Nunga satolop hami Tuhan di na laho panimukimuthon pantarombononnami di sihabatahon i Tuhan. Asa tongtong boi tarombo i huajarhon hami tu angka ianakhonnami, tu angka suhut na umposo. Asa tongtong unang adong mansalahi di angka ngolunami on. Alana i do Tuhan na huparsinta hami, i do Tuhan na sai hupingkiri hami di ngolunami on, i do na sai hurimangrimangi hami di ngolunami on Tuhan. Uju i Tuhan di ompunami, adong mungkin angka na kurang lobi di pangajarion, di panonaion di angka tarombo nang di angka partuturon. Gabe sahat tu sadari on Tuhan, huhilala hami hurang singkop angka tarombo i. Ale Tuhan, di generasi sinuaeng nunga lam dilehon Ho hapistaran tu angka generasi na umposo, tu generasi sinuaeng. Naeng berencana ma hami Tuhan, di na laho patotahon sude angka partuturan asa boi singkop, boi tangamhon hami gabe sada sejarah di pomparan ni ompunami, Ompu Sahala Datu nang angka tu angka gellengnami haruan. Alani Tuhan, molo pe ndang apala singkop hami saluhut, hami pomparan ni ompunami Sahala Datu boi ro tu bagas on. Pos do rohanami Tuhan, mangido hami sian tonga ni bagas on, asa sisada tangiang sisada tahi hami di na laho mangulahon ulaon i sude asa boi singkop ulaon hami. Tuhan, aha pe na huhatai hami di bagasan sadari on, aha pe na hurangrangi hami di bagasan botari on, pos do rohanami Tuhan na ajar-ajarion hami. Asa tongtong boi hulean hami angka pemikiran-pemikiran na terbaik. I ma Tuhan di na laho paimut-imuthon angka partuturon na adong di pomparanami, pomparan ni ompunami. Tuhan, pos do rohanami, anu, botari on, boanonnami tangiangnami, boanonnami tangiangnami. Keluarga. Karena di roha nasida Tuhan manjangkon sada pertemuan nami, Tuhan, pos do rohanami, boan pasahat nami keluarga on. Pasu-pasu ma saluhutna pikiran nasida. Pasu-pasu ma nang angka parianakon nasida Tuhan. Asa anggiat tongtong marpungaran goarmi di tonga-tonga ni punguan nami, pomparan ni ompunami Sahala Datu. Tuhan, mauliate ma di Ho, di na laho mamungka ulaon nami on, pos do rohanami, na dongananmu do hami Tuhan, sahat tu na simpulan, sahat tu na mulak hami tu inganan nami be, asa boi huboan hami aha songon kesimpulan di pangkataion nami di parpunguan nami on, asa gabe tongtong sada sejarah di perjalanan di pomparan ni ompunami Sahala Datu. Tuhan, marsangap ma Ho, marmulia ma Ho di bagasan botari on. Jongjongi ma parpunguan nami on di bagasan Jesus Kristus. Pasahat hami ma tangiang nami on tu Ho. Amen. Jadi, songon i ma, nga dibuka dohot tangiang. Jadi, santabi ma di borunta, ala di borunta di son. Memang sampe fase on, lae, memang ndang hulibathon hami dope boru. Ala on perundingan agak na alot do on mengenai tarombo i di batas ni hula-hula ma jo. Alai di mana on adong kesepakatan di hita masuk ma tu satu pendanaan, na dohot hamu boru nami mangurupi. Nah, tarsongon i dope ahana memang alai nga las roha, adong hamu boru nami di son. Boi ma annon, lae gabe paonoonku koordinator ni boru annon di fase berikutnya. Tarsongon i ma. Songon i pola, adong dope hira-hira baru ala memang acaranta, memang sangat na urgen, na sangat mungkin krusial baru waktu agak bermasalah. Memang di momen kita acaranta kan patotahon. Artinya, patotahon, tota artinya adab. Asa adab, asa jelas. Nah, itu, i ma artinya. Alai molo patotahon on, artinya molo di waktu sini benci, tota ma ibarat tong. Ndang dijabu-jabu do, ndang dijabu-jabu do pe. I ma artina nang tota. Nga adab di partuturanta i, nga adong be beberapa versi multi penafsiran rupani. Tarsongon i ma na boi tapasinta tujuan on.